Alors qu'ils ne font pas partie du clergé, ils ne peuvent faire
foyer de Satan. Vous vous trompez en employant la langue de l'Église. Le plus grand des inquisiteurs.
pétrole. Oh, les diables, nous embrocherons. C'est le pal qui attend pour l'éternité ceux qui ne respectent pas la croix. Vous ne trouverez pas le salut dans la montagne. Inutile de vous y précipiter. Les marées sont pestilentielles. Les drogues elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe. Sombre prémonition. Le cataclysme est sur nous. Le fleuve sera rouge de sang. Le mal se répand, porté par le vent maudit. Les présages sont là. Honte à vous si vous les ignorez. Brisez-le, le crâne sur le sol. Brisez les responsables. Nous nageons dans un océan d'entrailles et d'excréments. Les femmes forniqueront avec une loup sous nos yeux en riant. Et leurs rejetons nous dévoreront. Et de nos seaux, on fera les remparts de la nouvelle demeure. Nous rejoindrons tous les cercles de l'enfer où
Satan le diable, le plus grand des inquisiteurs. Méfiez-vous de ceux qui parlent latin, alors qu'ils ne font pas partie du clergé. Ils ne peuvent être que des esprits dérangés. Ou plus, des envoyés de Satan venus nous tromper en employant la langue de l'Église. Les marées sont pestilentielles, les grottes elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe. Il faut qu'ils agissent, qu'ils fassent quelque chose. La mort n'est qu'une barrière de croix où le diable pèsera nos péchés. La vie éternelle ne nous offrira que serpents, scorpions, flammes et fourches. J'entends déjà nos hurlements. Nous ne mangerons plus que de la force de brebis. Nous ne boirons plus que du vin d'Écosse. Le prince noir vous a tendu un piège et jamais plus nous ne connaîtrons le répit. Damnation! Purgatoire! Ce ne sont que des mots! Imaginez votre peau se racler sur les flammes! Votre chair grésiller sur les bases! Vos yeux éclatés! Prométhée lui-même rira de vos souffrances! Imaginez votre bouche craquer sous les flammes.
péché. La vie éternelle ne nous offrira que serpents, scorpions, flammes et fourches. J'entends déjà nos hurlements. Vous ne trouverez pas le salut dans la montagne. Inutile de vous y précipiter. Les marées sont pestilentielles. Les grottes elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe. C'est le jugement dernier, la fin du monde. Inutile de fuir. Il n'y a aucun abri sur cette terre. Vos péchés seront lavés dans les flammes de l'enfer. Vous brûlerez tous. L'humanité tout entière périra. Et les animaux aussi, surtout les chiens. Nous rejoindrons tous les cercles de l'enfer où nous attend le diable, le plus grand des inquisiteurs. Il faut qu'ils agissent, qu'ils fassent quelque chose. Pourquoi devrons-nous souffrir de la sorte, me demandez-vous? Avons-nous perdu la foi? Oui! Méritons-nous un tel sort? Oui! Osez me regarder dans les yeux en prétendant le contraire! Méfiez-vous de ceux qui parlent latin alors qu'ils ne font pas partie du clergé! Ils ne peuvent être que des esprits dérangés! Ou pis! Des envoyés de Satan venus nous tromper en employant la langue de l'Église. Sombre prémonition. Cataclysme est sur nous. Le fleuve sera rouge de sang. Le mal se répand, porté par le vent maudit. Les présages sont là. Honte à vous, si vous les ignorez. Méfiez-vous de ceux qui parlent latin alors qu'ils ne font pas partie du clergé. Ils ne peuvent être que des esprits dérangés. Ou pis, des envoyés de Satan venus nous tromper en employant la langue de l'Église. La mort n'est qu'une barrière de croix où le diable pèsera nos péchés. La vie éternelle ne nous offrira que serpents, scorpions, flammes et fourches. J'entends déjà nos hurlements. Pourquoi devrons-nous souffrir de la sorte, me demandez-vous? Avons-nous perdu la foi? Oui! Méritons-nous un tel sort? Oui! Osez me regarder dans les yeux en prétendant le contraire, hein? Purgatoire, je ne chante que des mots. Imaginez votre peau se rafler sur les flammes, votre chair grésiller sur les braises, vos yeux éclatés. Prométhée lui-même brillera de souffrance. Animaux aussi, surtout les chiens, nous rejoindrons tous
nous attend le diable, le puissant et inquisiteur. Les marées sont pestilentielles, les grottes elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe. Il faut qu'ils agissent, qu'ils fassent quelque chose. C'est le jugement dernier, la fin du monde. Inutile de fuir, il n'y a aucun abri sur cette terre. Vos péchés seront lavés dans les flammes de l'enfer. Vous brûlerez tous. Que du vin d'Écosse. Le prince noir nous a tendu un piège et jamais plus nous ne connaîtrons le répit. Nous nagerons dans un océan d'entrailles et d'excréments. Les femmes vomiront avec une louse aux yeux en riant et leurs rejetons nous descendront. Et de nos seaux, on fera les remparts de la nouvelle commode. L'humanité tout entière périra, et les animaux aussi, surtout les chiens. Nous rejoindrons tous les cercles de l'enfer, où nous attend le diable, le plus grand des inquisiteurs. La mort n'est qu'une barrière de croix, où le diable pèsera nos péchés. La vie éternelle ne nous offrira que serpents, scorpions, flammes et fourches. J'entends déjà nos hurlements. Pourquoi devrons-nous souffrir de la sorte, me demandez-vous? Avons-nous perdu la foi? Oui, méritons-nous un tel sort? Oui. Osez me regarder dans les yeux en prétendant le contraire, hein? Les démons déchireront nos chairs. Les incubes s'en remettront. Les diables nous embrocheront. C'est le bal qui attend pour l'éternité ceux qui ne respectent pas la croix. Dans un océan d'entrailles et d'excréments. Les femmes vomiteront avec une louse sous nos yeux, en riant, et leurs rejetons nous défendront. Et de nos seaux, on fera les remparts de la nouvelle commode.
voulais que tu vins des gosses. Le prince noir nous a tendu un piège et jamais plus nous ne connaîtrons le répit. Le cataclysme est sur nous. Le fleuve sera rouge de sang. Le mal se répand, porté par le vent maudit. Les présages sont là, prompt à vous, si vous les ignorez. Vous ne trouverez pas le salut dans la montagne. Inutile de vous y précipiter. Les marées sont pestilentielles. Les grottes elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe. Méfiez-vous de ceux qui parlent latin alors qu'ils ne font pas partie du clergé. Ils ne peuvent être que des esprits dérangés ou pire, des envoyés de Satan. Venez nous tromper en employant la langue de l'Église. Nous nageons dans un océan d'entrailles et d'excréments. Les femmes forniqueront avec les clous sous nos yeux, en riant, et leurs poissons nous dévoreront. Et de nos seaux, on fera les remparts de la nouvelle demeure. L'humanité tout entière périra. Et les animaux aussi, surtout les chiens, nous rejoindront tous les cercles de l'enfer où nous attend le diable, le plus grand des inquisiteurs. Il faut qu'il agisse, il fasse quelque chose. Pourquoi devrons-nous souffrir de la sorte, me demandez-vous? Avons-nous perdu la foi? Oui, méritons-nous un tel sort? Oui. Osez me regarder dans les yeux en prétendant le contraire. Méfiez-vous de ceux qui parlent latin alors qu'ils ne font pas partie du clergé. Ils ne peuvent être que des esprits dérangés ou pire, des envoyés de Satan venus nous tromper en employant la langue de l'Église. Purgatoire, je ne sens que des mots. Imaginez votre bouche craquelée sous les flammes, votre chair grésillée sous les braises, vos yeux éclatés. Prométhée lui-même rira de vengeance. Vous ne trouverez pas le salut dans la montagne. Inutile de vous y précipiter. Les marées sont pestilentielles. Les grottes elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe. C'est le jugement dernier, la fin du monde. Inutile de fuir. Il n'y a aucun abri sur cette terre. Vos péchés seront lavés dans les flammes de l'enfer. Vous brûlerez tous. La mort est une barrière de croix où le diable pèsera nos péchés. La vie éternelle ne nous offrira que serpent, scorpion, flamme et fourche. J'entends déjà nos hurlements. L'apocalypse est tout bientôt. L'enfer va engloutir la foule des pécheurs. Leur âme brûlera pour l'éternité.
du vin d'Écosse. Le prince noir nous a tendu un piège et jamais plus nous ne connaîtrons le répit. Sombre prémonition! Le cataclysme est sur nous! Le fleuve sera rouge de sang! Le mal se répand, porté par le vent maudit! Les présages sont là! Sont à vous, si vous les ignorez! Les démons déchireront nos chairs! Les incubes s'en répéteront! Les diables nous engrocheront! C'est le bal qui attend pour l'éternité ceux qui ne respectent pas la croix! Nous ne mangerons plus que de la panse de brebis! Nous ne boirons plus que du vin d'Écosse! Un soir nous a tendu un piège et jamais plus nous ne connaîtrons le répit! Et elle les obtiendra! Nous nageons dans un océan d'entrailles et d'excréments. Les femmes forniqueront avec les loups sous nos yeux, en riant. Et leurs rejetons nous dévoreront. Et de nos os, on fera les remparts de la nouvelle commande. La mort est une barrière de croix où le diable pèsera nos péchés. La vie éternelle ne nous offrira que serpents, scorpions, flammes et fourches. J'entends déjà nos hurlements. Sombre prémonition, le cataclysme est sur nous. Le fleuve sera rouge de sang. Le mal se répand. Portés par le vent maudit, les présages sont là, honte à vous, si vous les ignorez. Méfiez-vous de ceux qui parlent latin, alors qu'ils ne font pas partie du clergé. Ils ne peuvent être que des esprits dérangés, ou filles, des envoyés de Satan, venus nous tromper en employant la langue. C'est le jugement dernier, la fin du monde. Inutile de fuir. Il n'y a aucun abri sur cette terre. Vos péchés seront lavés dans les flammes de l'enfer. Vous brûlerez tous. Vous ne trouverez pas le salut dans la montagne. Inutile de vous y précipiter. Les marées sont pestilentielles. Les grottes elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe. Damnation, purgatoire, je ne sens que des mots. Imaginez votre bouche craquelée sur les flammes, votre chair grisée sur les braises, vos yeux éclatés. Prométhée lui-même brillera de nos souffrances. Me demandez-vous, avant de nous perdre la foi? Oui, méritons-nous un tel
sang ? Oui ! Osez me regarder dans les yeux en prétendant le contraire ! Ah ! L'apocalypse est pour bientôt ! L'enfer va engloutir la foule des pécheurs ! Le rab brûlera pour l'éternité ! Je pleure sur l'humanité et la pleure pour le sort qui l'attend ! Il faut qu'ils agissent ! Qu'ils fassent quelque chose ! L'humanité tout entière périra. Et les animaux aussi. Surtout les chiens. Nous rejoindrons tous les cercles de l'enfer où nous attend le diable, le plus grand des inquisiteurs. Vous vous soumettrez. Nous ne mangerons plus que de la panse de brebis. Nous ne boirons plus que du vin d'Écosse. Un soir, nous a tendu un piège, et jamais plus nous ne connaîtrons le répit. Il faut qu'ils agissent. La mort n'est qu'une barrière de croix où le diable pèsera nos péchés. La vie éternelle ne nous offrira que serpent, scorpion, flamme et fourche. J'entends déjà nos hurlements. Les démons déchireront nos chairs. Les incubes s'en répéteront. Les diables nous embrocheront. C'est le bal qui attend pour l'éternité ceux qui ne respectent pas la croix. Sombre prémonition, le cataclysme est sur nous. Le fleuve sera rouge de sang. Le mal se répand, porté par le vent maudit. Les présages sont là. Honte à vous si vous les ignorez. Vous ne trouverez pas le salut dans la montagne. Inutile de vous y précipiter. Les marées sont pestilentielles. Les drogues elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe. La richesse de la nation. L'apocalypse est pour bientôt. L'enfer va engloutir la foule des pécheurs. Le rab brûlera pour l'éternité. Je pleure sur l'humanité et la pleure pour le sort qui l'attend. Imaginez votre bouche raclée sur les flammes, votre chair grésillée sur les braises, vos cheveux éclatés. Prométhée lui-même rira de nos souffrances. L'heure est venue, il doit se soumettre. Vous partirez ici au bout d'une brique. Pourquoi devrons-nous souffrir de la sorte, me demandez-vous? Avons-nous perdu la foi? Oui! Méritons-nous un tel sort? Oui! Osez me regarder dans les yeux en prétendant le contraire, hein? L'humanité tout entière périra! Et les animaux aussi! Surtout les chiens! Nous rejoindrons tous les chefs de l'enfer! Nous avons le diable, le plus grand des inquisiteurs! Nous nageons dans un océan d'entrailles et d'excréments! Les femmes fornicront avec les loups sous nos yeux en riant! Et leurs rejetons nous dévoreront! Et de nos seaux, on fera les remparts de la nouvelle demeure. C'est le jugement dernier, la fin du monde. Inutile de fuir. L'union que la brise sur cette terre. Vos péchés seront lavés dans les flammes de l'enfer.
Attention! Ils ont déjà vécu du purgatoire! Ce ne sont que des mots! Imaginez votre bouche craquelée sous les flammes! Votre chair grésillée sur les braises! Vos yeux éclatés! Prométhée lui-même brisa vos France! Nous ne mangerons plus que de la panse de brebis. Nous ne
le bois inclus, que tu vins l'Écosse. Le prince noir nous a tendu un piège, et jamais plus nous ne connaîtrons le répit. Sombre prémonition, le cataclysme est sur nous. Le fleuve sera rouge de sang. Le mal se répand, porté par le vent maudit. Les présages sont là. Honte à vous, si vous les ignorez. L'apocalypse est pour bientôt. L'enfer va engloutir la foule des pécheurs. L'Europe brûlera pour l'éternité. Je pleure sur l'humanité et la pleure pour le sort qui l'attend. Et les animaux aussi. Nous rejoindrons tous les cercles de l'enfer où nous attend le diable, le plus grand des inquisiteurs. Notre heure sera bientôt venue. C'est le jugement dernier, la fin du monde. Inutile de fuir. Il n'y a aucune affriche sur cette terre. Vos péchés seront lavés dans les flammes de l'enfer. Vous brûlerez tous. Nous nageons dans un océan d'entrailles et d'excréments. Les femmes forniqueront avec les loups sous nos yeux, en riant. Et leurs rejetons nous défendront. Et de nos seaux, on fera les remparts de la nouvelle population. Pourquoi devrons-nous souffrir de la sorte, me demandez-vous? Avons-nous perdu la foi? Oui! Méritons-nous un tel sort? Oui! Osez me regarder dans les yeux en prétendant le contraire! Ah! Les démons déchireront nos chairs! Les incubes s'en répéteront! Les diables nous embrocheront! C'est le bal qui attend pour l'éternité ceux qui ne respectent pas la croix! Vous ne trouverez pas le salut dans la montagne! Inutile de vous y précipiter! Les marais sont pestilentielles! Les grottes elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe! Damnation! Purgatoire! Je sens que des mots! Imaginez votre peau se racler sous les flammes! Votre chair grésillée sur les braises! Vos yeux éclatés! Prométhée lui-même rira de nos souffrances! La vie éternelle ne nous offrira que serpents, scorpions, flammes et fourches. J'entends déjà nos hurlements. Méfiez-vous de ceux qui parlent latin alors qu'ils ne font pas partie du clergé. Ils ne peuvent être que des esprits dérangés. Les envoyés de Satan venus nous tromper en employant la langue de l'Église. Et d'excréments. Les femmes forniqueront
nous embrocherons. C'est le bal qui attend pour l'éternité ceux qui ne respectent pas la croix. La mort est une barrière de croix où le diable pèsera nos péchés. La vie éternelle ne nous offrira que serpents, scorpions, flammes, fourches. J'entends déjà nos hurlements. Demandez-vous, avons-nous perdu la foi? Oui! Méritons-nous un tel sort? Oui! Osez me regarder dans les yeux en prétendant le contraire! Hein? Du sang! Du sang! Du sang! C'est le jugement dernier! La fin du monde! Inutile de fuir! Il n'y a aucun abri sur cette terre! Vos péchés seront lavés dans les flammes de l'enfer! Salut dans la montagne! Inutile de vous y précipiter! Les marées sont pestilentielles! Les grottes elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe! Il faut qu'ils agissent! Qu'ils fassent quelque chose! Nous ne mangerons plus que de la panse de brebis! Nous ne boirons plus que du vin d'Écosse! Le prince noir nous a tendu un piège et jamais plus nous ne connaîtrons le répit. L'humanité tout entière périra et les animaux aussi, surtout les chiens. Nous rejoindrons tous les cercles de l'enfer où nous attend le diable, le plus grand des inquisiteurs. Prémonition! Le cataclysme est sur nous! Le fleuve sera rouge de sang! Le mal se répand, porté par le vent maudit! Les présages sont là! Honte à vous, si vous les ignorez! Damnation! Purgatoire! Ce ne sont que des mots! Imaginez votre bouche craquelée sous les flammes! Votre chair grésillée sur les braises, vos yeux éclatés, Prométhée lui-même brillera de vos souffrances. Méfiez-vous de ceux qui parlent latin, alors qu'ils ne font pas partie du clergé. Ils ne peuvent être que des esprits dérangés, ou pis, des envoyés de Satan venus nous tromper en envoyant la langue de l'Église. Demandez-vous, avons-nous perdu la foi? Oui!
Méritons-nous un tel sort? Oui! Osez me regarder dans les yeux en prétendant le contraire, hein? Damnation! Purgatoire! Je ne chante des mots! Imaginez votre bouche racler sur les flammes! Votre chair grisillée sur les braises! Vos yeux éclatés! Vous mettez lui-même! Rira de vos souffrances! Il les obtiendra! L'apocalypse est pour bientôt. L'enfer va engloutir la foule des pécheurs. Le rat ne brûlera pour l'éternité. Je pleure sur l'humanité et la pleure pour le sort qui l'attend. Sombre prémonition. Le cataclysme est sur nous. Le fleuve sera rouge de sang. Portés par le vent maudit. Les présages sont là. Honte à vous, si vous les ignorez. Si vous n'êtes pas avec nous, vous êtes les démons déchireront nos chairs. Les incubes s'en répéteront. Les diables nous embrocheront. C'est le bal qui attend pour l'éternité. Tu ne respectes pas la croix. Nous ne mangerons plus que de la panse de brebis. Nous ne boirons plus que du vin d'Écosse. Un soir, nous a tendu un piège, et jamais plus nous ne connaîtrons le répit. La mort n'est qu'une barrière de croix. La vie éternelle ne nous offrira que serpents, scorpions, flammes et fourches. J'entends déjà nos hurlements. Nous nageons dans un océan d'entrailles et d'excréments. Les femmes forniqueront avec les loups sous nos yeux. Et de nos sous, on fera les remparts de la nouvelle commande. Vous ne trouverez pas le salut dans la montagne. Inutile de vous y précipiter. Les marées sont pestilentielles. Les drogues elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe. L'humanité tout entière périra, et les animaux aussi, surtout les chiens. Nous rejoindrons tous les cercles de l'enfer, où nous attend le diable, le plus grand des inquisiteurs. C'est le jugement dernier, la fin du monde. Inutile de fuir, il n'y a aucun abri sur cette terre. Vos péchés seront lavés dans les flammes de l'enfer. Vous brûlerez tous. Il faut qu'ils agissent, qu'ils fassent quelque chose. Vous ne trouverez pas le salut dans la montagne. Inutile de vous y précipiter. Les marées sont pestilentielles. Les grottes elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe. Pourquoi devrons-nous souffrir de la sorte, me demandez-vous? Avons-nous perdu la foi? Oui! Méritons-nous un tel sort? Oui! Osez me regarder dans les yeux en prétendant le contraire, hein? L'humanité tout entière périra, et les animaux aussi! Nous attendons le
ne faire que des esprits dérangés. Oublie les envoyés de Satan venus nous tromper en employant la lance de l'Église. La mort est une barrière d'octroi où le diable pèsera nos péchés. La vie éternelle ne nous offrira que serpents, scorpions, flammes et fourches. J'entends déjà nos hurlements. C'est le jugement dernier, la fin du monde. Inutile de fuir. Il n'y a aucun abri sur cette terre. Vos péchés seront lavés dans les flammes de l'enfer. Vous brûlerez tous. Dans un océan d'entrailles et d'excréments. Les femmes forniqueront avec les loups sous nos yeux, en riant, et leurs cochons nous défendront. Et de nos os, on fera les remparts de la nouvelle demeure. Sur cette terre, vos péchés seront lavés dans les flammes.
entière périra. Et les animaux aussi, surtout les chiens. Nous rejoindrons tous les cercles de l'enfer où nous attend le diable, le plus grand des inquisiteurs. Damnation, purgatoire, je ne chante des mots. Imaginez votre bouche craquelée sur les flammes, votre chair grésillée sur les braises, vos yeux éclatés. Prométhée lui-même rira de vos souffrances. L'heure est venue, ils doivent se soumettre. Avance, notre heure sera bientôt venue. Méfiez-vous de ceux qui parlent latin, alors qu'ils ne font pas partie du clergé. Ils ne peuvent être que des esprits dérangés, ou pis, des envoyés de Satan venus nous tromper en employant la langue de l'Église. Nous ne mangerons plus que de la panse de brebis, nous ne boirons plus que du vin d'Écosse. Un soir, nous a tendu un piège, et jamais plus nous ne connaîtrons le répit. Il faut qu'ils agissent! Qu'ils fassent quelque chose! Les démons déchireront nos chairs! Les incubes s'en répéteront! Ah, les diables nous embrocheront! C'est le bal qui attend pour l'éternité! Ceux qui ne respectent pas la croix, vous ne trouverez pas le salut dans la montagne. Inutile de vous y précipiter. Les marées sont pestilentielles. Les grottes elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe. Pourquoi devons-nous souffrir de la sorte, me demandez-vous? Avons-nous perdu la foi? Oui! Méritons-nous un tel sort? Oui! Osez me regarder dans les yeux en prétendant le contraire! Ah! L'apocalypse est pour bientôt! L'enfer va engloutir la foule des pécheurs! Le rame brûlera pour l'éternité! Je pleure sur l'humanité et la plaigne pour le sort qui l'attend! Le cataclysme est sur nous! Le fleuve sera rouge de sang! Le mal se répand, porté par le vent maudit! Les présages sont là! Honte à vous, si vous les ignorez! L'humanité tout entière périra! Et les animaux aussi! Surtout les chiens! Nous rejoindrons tous les cercles de l'enfer! Dans le diable, le plus grand des inquisiteurs. Méfiez-vous de ceux qui parlent latin, alors qu'ils ne font pas partie du clergé. Ils ne peuvent être que des esprits dérangés, ou puis des envoyés de Satan venus nous tromper en employant la langue.
effacera nos péchés. La vie éternelle ne nous offrira que serpents, scorpions, flammes et fourches. J'entends déjà nos hurlements. Pourquoi devrons-nous souffrir de la sorte, me demandez-vous? Avons-nous perdu la foi? Oui! Méritons-nous un tel sort? Oui! Osez me regarder dans les yeux en prétendant le contraire! Tuez-les tous! Sombre prémonition! Le cataclysme est sur nous! Le fleuve sera rouge de sang! Le mal se répand, porté par le vent maudit! Les présages sont là! Honte à vous, si vous les ignorez! Les démons déchireront nos chairs! Les incubes s'en répéteront! Oh, les diables nous embrocheront! C'est le bal qui attend pour l'éternité! Ceux qui ne respectent pas la croix! Vous ne trouverez pas le salut dans la montagne. Inutile de vous y précipiter. Les marées sont pestilentielles. Les grottes elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe. C'est le jugement dernier, la fin du monde. Inutile de fuir. Il n'y a aucun abri sur cette terre. Dans les flammes de l'enfer, vous brûlerez tous. Nous ne mangerons plus que de la panse de brebis. Nous ne boirons plus que du vin d'Écosse. Le prince noir nous a tendu un piège et jamais plus nous ne connaîtrons le répit. L'apocalypse est pour bientôt. L'enfer va engloutir la foule des pécheurs. Leur âme brûlera pour l'éternité. Je pleure sur l'humanité et la pleure pour le sort qui l'attend. Ta nation, purgatoire, ce ne sont que des mots. Imaginez votre bouche raclée sur les flammes, votre chair grésillée sur les braises, vos yeux éclatés. Prométhée lui-même rira de vos souffrances. Notre heure sera bientôt venue. Répondez-nous. La richesse de la nation appartient à tous ces membres. Méfiez-vous de ceux qui parlent latin, alors qu'ils ne font pas partie du clergé. Ils ne peuvent être que des esprits dérangés. Ou pire, des envoyés de Satan venus vous tromper en employant la langue de l'Église. Salut dans la montagne! Inutile de vous y précipiter!
Les marées sont pestilentielles. Les grottes elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe. Pourquoi devons-nous souffrir de la sorte, me demandez-vous? Avons-nous perdu la foi? Oui! Méritons-nous un tel sort? Oui! Osez me regarder dans les yeux en prétendant le contraire! Nous nageons dans un océan d'entrailles et d'excréments. Les femmes forniqueront avec les loups sous nos yeux, en riant, et leurs rejetons nous dévoreront. Et de nos seaux, on fera les remparts de la nouvelle demeure. La mort n'est qu'une barrière de croix où le diable pèsera nos péchés. La vie éternelle ne nous offrira que serpents, scorpions, flammes et fourches. J'entends déjà nos hurlements. Écrasez-les ! Ils sont de la boue ! Damnation ! Purgatoire ! Je ne chante que des mots. Imaginez votre bouche raclée des flammes, votre chair grisillée sur les braises, vos yeux éclatés. Prométhée lui-même rira de vos souffrances. La terre sera bientôt venue. Que des esprits
Thank you.
mourira. Thank you.
esprits dérangés, ou plus les envoyés de Satan venus nous tromper en employant la langue de l'Église. Les marées sont pestilentielles, les grottes elles-mêmes ne nous sauveront pas.
chant que des mots. Imaginez votre bouche racler les flammes, votre chair grigelée sur les braises, vos yeux éclatés. Prométhée lui-même rira de vos souffrances. Le cataclysme est sous nous. Le fleuve sera rouge de sang. Le mal se répand, porté par le vent maudit. Les présages sont là. Honte à vous si vous les ignorez. Méfiez-vous de ceux qui parlent latin, alors qu'ils ne font pas partie du clergé. Ils ne peuvent être que des esprits dérangés, ou pire, des envoyés de Satan venus vous tromper en employant la langue de l'Église. Le cataclysme est sous nous. Le fleuve sera rouge de sang. Le mal se répand, porté par le vent maudit. Les présages sont là. Honte à vous si vous les ignorez. Méfiez-vous de ceux qui parlent latin, alors qu'ils ne font pas partie du clergé. Ils ne peuvent être que des esprits dérangés, ou pire, des envoyés de Satan venus nous tromper en employant la langue de l'Église. Pourquoi devons-nous souffrir de la sorte, me demandez-vous? Avons-nous perdu la foi? Oui. Méritons-nous un tel sort? Oui. Osez me regarder dans les yeux en prétendant le contraire, hein? Nous nageons dans un océan d'entrailles et d'excréments. Les femmes forniqueront avec les loups sur nos yeux en riant. Et leurs rejetons nous dévoreront. Et de nos seaux, on fera les remparts de la nouvelle demeure. Nous ne mangerons plus que de la panse de brebis. Nous ne boirons plus que du vin d'Écosse. Le prince noir nous a tendu un piège et jamais plus nous ne connaîtrons le répit. La mort n'est qu'une barrière de croix. Le diable pèsera nos péchés. La vie éternelle ne nous offrira que serpents, scorpions, flammes et fourches. J'entends déjà nos hurlements. Les démons déchireront nos chairs. Les incubes sont répétants. Abattez comme des chiens. Oh, les diables nous embrocheront. C'est le bal qui attend pour l'éternité ceux qui ne respectent pas la croix. L'enfer va engloutir la foule des pêcheurs. Leur âme brûlera pour...
l'éternité. Je pleure sur l'humanité et la pleure pour le sort qui l'attend. Damnation, purgatoire, je chante des mots. Imaginez votre bouche craquelée sur les flammes, votre chair grésillée sur les braises, vos yeux éclatés. Prométhée lui-même rira de vos souffrances. Les cercles de l'enfer où nous attend le
le plus grand des inquisiteurs. Vous ne trouverez pas le salut dans la montagne. Inutile de vous y précipiter. Les marées sont pestilentielles. Les grottes elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe. Nous nageons dans un océan d'entrailles et d'excréments. Les femmes m'enlèveront avec une loue sous nos yeux. Et de nos seaux, on fera les remparts de la nouvelle Europe. C'est le jugement dernier, la fin du monde. Inutile de fuir. Il n'y a aucun abri sur cette terre. Vos péchés seront lavés dans les flammes de l'enfer. Vous brûlerez tous. La mort n'est qu'une barrière de froid. Diable pèsera nos péchés. La vie éternelle ne nous offrira que serpents, scorpions, flammes et fourches. J'entends déjà nos hurlements. Vous ne trouverez pas le salut dans la montagne. Inutile de vous y précipiter. Les marées sont pestilentielles. Les grottes elles-mêmes ne nous sauverons pas de la catastrophe. L'apocalypse est pour bientôt. L'enfer va engloutir la foule des pécheurs. Le rab brûlera pour l'éternité. Je pleure sur l'humanité et la pleure pour le sang qui l'attend. C'est le jugement dernier, la fin du monde. Inutile de fuir. Il n'y a aucun abri sur cette terre. Vos péchés seront lavés dans les flammes de l'enfer. Vous brûlerez tous. L'humanité tout entière périra. Et les animaux aussi, surtout les chiens. Nous rejoindrons tous les cercles. Attend le diable, le plus grand des inquisiteurs. La mort n'est qu'une barrière de croix où le diable pèsera nos péchés. La vie éternelle ne nous offrira que serpents, scorpions, flammes et fourches. J'entends déjà nos hurlements. Plus que du vin d'Écosse. Le prince noir nous a tendu un piège et jamais plus nous ne connaîtrons le répit. Pourquoi devrons-nous souffrir de la sorte, me demandez-vous? Avons-nous perdu la foi? Oui! Méritons-nous un tel sort? Oui! Osez me regarder dans les cieux en prétendant le contraire, hein? La révolution existe, changement, et elle les obtiendra. Damnation! Vous à toi! Je ne sens que des mots! Imaginez votre bouche raclée sur les flammes! Votre chair grillée sur les braises! Vos yeux éclatés! Pour mes pieds lui-même, rira de nos souffrances! Les diables nous embrocheront. Vous vous souvenez, c'est le bal qui attend.
l'envoyer de Satan. Venu vous tromper en employant la langue de l'Église. Ils ont déjà vécu trop longtemps. Dans un océan en paille et d'excréments. Les femmes forniqueront avec les loups sous nos yeux, en riant, et leurs cochons nous défendront. Et de nos seaux, on fera les remparts de la nouvelle commune. Sombre prémonition, le cataclysme est sur nous. Le fleuve sera rouge de sang. Le mal se répand, porté par le vent maudit. Les présages sont là. Honte à vous, si vous les ignorez. Les démons déchireront nos chairs. Les incubes s'en répéteront. Demandez-vous, avons-nous perdu la foi? Oui! Méritons-nous un tel sort? Oui! Osez me regarder dans les yeux en prétendant le contraire, hein? Nous nageons dans un océan d'entrailles et d'excréments. Les femmes forniqueront avec les loups. Et de nos seaux, on fera les remparts de la nouvelle commune. Damnation, purgatoire, je ne chante des mots. Imaginez votre bouche raclée sous les flammes, votre chair grésillée sur les braises, vos yeux éclatés. Prométhée lui-même rira de nos souffrances. Surtout pas de ton palais.
brebis. Ne boirons plus que du vin d'Écosse. Le prince noir nous a tendu un piège et jamais plus nous ne connaîtrons le répit. L'apocalypse est pour bientôt. L'enfer va engloutir la foule des pécheurs. Le rame brûlera pour l'éternité. Je pleure sur l'humanité et la pleure pour le sort qui l'attend. C'est le jugement dernier, la fin du monde. Inutile de fuir. Il n'y a aucun abri sur cette terre. Vos péchés seront lavés dans les flammes de l'enfer. Vous brûlerez tous. La mort est une barrière de croix où le diable pèsera nos péchés. La vie éternelle de nous offrira de serpents, scorpions, flammes et fourches. J'entends déjà nos hurlements. Méfiez-vous de ceux qui parlent latin alors qu'ils ne font pas partie du clergé. Ils ne peuvent être que des esprits dérangés ou puis des envoyés de Satan venus nous tromper en employant la langue de l'Église. L'apocalypse est pour bientôt. L'enfer va engloutir la foule des pécheurs. Le rame brûlera pour l'éternité. Je pleure sur l'humanité et la pleure pour le sort qui l'attend. Sombre prémonition. Le cataclysme est sur nous. Le fleuve sera rouge de sang. Le mal se répand, porté par le vent maudit. Les présages sont là. Honte à vous, si vous les ignorez. Pourquoi devrons-nous souffrir de la sorte, me demandez-vous? Avons-nous perdu la foi? Oui. Méritons-nous un tel sort? Oui. Osez me regarder dans les yeux en prétendant le contraire, hein? L'humanité tout entière périra. Et les animaux aussi. Nous rejoindrons tous les cercles de l'enfer. Nous attendons le diable, le plus grand des inquisiteurs. Vous ne trouverez pas le salut dans la montagne. Inutile de vous y précipiter. Les marées sont pestilentielles. Les grottes elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe. Les démons déchireront nos chairs. Les incubes s'en répéteront. Oh, les diables nous embrocheront. C'est le bal qui attend pour l'éternité ceux qui ne respectent pas la croix. Nous nagerons dans un océan d'entrailles et d'excréments. Les femmes vendiqueront avec les douces nos yeux en riant. Et leurs rejetons nous dévoreront. Et de nos seaux, on fera les remparts de la nouvelle demeure. Et jamais plus nous ne connaîtrons le répit. Vous partirez d'ici au moins d'une flic. Damnation, purgatoire, ce ne sont que des mots. Imaginez votre bouche craquelée sur les flammes, votre chair grisillée sur les braises, vos yeux éclatés. Prométhée lui-même brillera de vos souffrances. Nous parlons en nom de la nation. Punissez les responsables. Oui, entrez les portes.
croix où le diable pèsera nos péchés. La vie éternelle ne nous offrira que serpent, scorpion, flamme, bouche. J'entends déjà nos hurlements. Méfiez-vous de ceux qui parlent latin alors qu'ils ne font pas partie du clergé. Ils ne peuvent être que des esprits dérangés, ou pire, des envoyés de Satan venus nous tromper en employant la langue de l'Église. Pourquoi devrons-nous souffrir de la sorte, me demandez-vous? Avons-nous perdu la foi? Oui! Méritons-nous un tel sort? Oui! Osez me regarder dans les yeux en prétendant le contraire! Ah! Les démons déchireront nos chairs! Les incubes s'en répéteront! Oh, les diables nous embrocheront! C'est le bal qui attend pour l'éternité! Ceux qui ne respectent pas la croix! L'apocalypse est pour bientôt. L'enfer va engloutir la foule des pécheurs.
ceux qui parlent latin, alors ils ne font pas partie du clergé. Ils ne peuvent être que des esprits dérangés. Ou pire, des envoyés de Satan venus nous tromper en employant la langue de l'Église. Thank you.
L'apocalypse est pour bientôt. L'enfer va engloutir la foule des pécheurs. Le rame brûlera pour l'éternité. Je pleure sur l'humanité et la pleure pour le sang qui l'attend. Les démons déchireront nos chairs. Les incubes s'en répéteront. Les diables nous embrocheront. C'est le pâle qui attend pour l'éternité ceux qui ne respectent pas la croix. Pourquoi devrons-nous souffrir de la sorte, me demandez-vous? Avons-nous perdu la foi? Oui. Méritons-nous un tel sort? Oui. Osez me regarder dans les yeux en prétendant le contraire, hein? Nageant dans un océan d'entrailles et d'excréments, les femmes forniqueront avec les loups sous nos yeux, en riant, et leurs rejetons nous défendront. Et de nos soupes, on fera les remparts de la nouvelle commande. C'est le jugement dernier, la fin du monde, inutile de fuir, humiliant de la brise. Je ne change les mots. Imaginez votre bouche craquelée sous les flammes, votre chair grésillée sur les braises, vos yeux éclatés. Prométhée lui-même brillera de nos souffrances. Envoyés de Satan, venus nous tromper en employant la langue de l'Église. L'humanité tout entière périra, et les animaux aussi, surtout les chiens. Nous rejoindrons tous les cercles de l'enfer, où nous attend le diable, le plus grand des inquisiteurs. Nous ne mangerons plus que de la panse de brebis. Nous ne boirons plus que du vin d'Écosse. Un soir, nous attendu un piège, et jamais plus nous ne connaîtrons le répit. Vous ne trouverez pas le salut dans la montagne. Inutile de vous y précipiter. Les marais sont pestilentielles. Les grottes elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe. Sombre prémonition. Le cataclysme est sur nous. Le fleuve sera rouge de sang. Le mal se répand, porté par le vent maudit. Les présages sont là. Honte à vous, si vous les ignorez. La mort est une barrière de croix où le diable pèsera nos péchés. La vie éternelle ne nous offrira que serpent, scorpion, flamme et fourche. J'entends déjà nos hurlements. Les démons déchirent nos chairs. Les incubes s'en répéteront. Les diables nous embrocheront. C'est le pâle qui attend pour l'éternité ceux qui ne respectent pas la croix.
demandez-vous? Avons-nous perdu la foi? Oui! Méritons-nous un tel sort? Oui! Osez me regarder dans les yeux en prétendant le contraire! Ah! La mort n'est qu'une barrière d'octroi! Le diable pèsera nos péchés! La vie éternelle ne nous offrira que serpents, scorpions, flammes, fourches! J'entends déjà nos hurlements! Dans un océan d'entrailles et d'expériments, les femmes forniqueront avec les loups sous nos yeux en riant, et leurs rejetons nous dévorerons, et de nos sous, on fera les remparts de la nouvelle commande. Plus que de la panse de brebis.
nous ne boirons plus que du vin d'Écosse. Le prince noir nous a tendu un piège et jamais plus nous ne connaîtrons le répit. Vous ne trouverez pas le salut dans la montagne. Inutile de vous y précipiter. Les marées sont pestilentielles. Les drogues elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe. Nous nageons dans un océan d'entrailles et d'excréments. Les femmes forniqueront avec les loups en riant et leurs rejetons nous défendront. Et de nos seaux, on fera les remparts de la nouvelle demeure. Les démons déchireront nos chairs. Les incubes s'en répéteront. Ah, les diables vous embrocheront. C'est le bal qui attend pour l'éternité ceux qui ne respectent pas la croix. Damnation, purgatoire, je chante des mots. Imaginez votre bouche craquelée sous les flammes, votre chair grisillée sur les braises. Damnation, purgatoire, je ne chante que des mots.
Imaginez votre bouche craquelée sur les flammes, votre chair grésillée sur les braises, vos yeux éclatés. Prométhée lui-même rira de vos souffrances. Assez-les, assez-les, venez. C'est le
ne trouverez pas le salut dans la montagne. Inutile de vous y précipiter. Les marées sont pestilentielles. Les grottes elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe. L'humanité tout entière périra. Et les animaux aussi. Les chiens nous rejoindront tous. Les cercles de l'enfer nous attend le diable, le plus grand des inquisiteurs. L'apocalypse est pour bientôt. L'enfer va engloutir la foule des pécheurs. Le rame brûlera pour l'éternité. Je pleure sur l'humanité et la pleure pour le sort qui l'attend. Pourquoi devrons-nous souffrir de la sorte, me demandez-vous? Avons-nous perdu la foi? Oui! Méritons-nous un tel sort? Oui! Osez me regarder dans les yeux en prétendant le contraire, hein? Nous nageons dans un océan d'entrailles et d'expériments. Les femmes forniqueront avec les loups sous nos yeux en riant. Et le rejeton nous défendront. Et de nos os, on fera les remparts de la nouvelle commune. La mort n'est qu'une barrière de croix où le diable pèsera nos péchés. La vie éternelle ne nous offrira que serpents, scorpions, flammes et fourches. J'entends déjà nos hurlements. Sombre prémonition! Le cataclysme est sur nous! Le fleuve sera rouge de sang! Le mal se répand, porté par le vent maudit! Les présages sont là! Honte à vous, si vous les ignorez! Les démons déchireront nos chairs! Les incubes s'en répéteront! Oh, les diables nous embrocheront. C'est le bal qui attend pour l'éternité ceux qui ne respectent pas la croix. Méfiez-vous de ceux qui parlent latin alors qu'ils ne font pas partie du clergé. Ils ne peuvent être que des esprits dérangés ou pis, des envoyés de Satan venus nous tromper en employant la langue. Nous ne mangerons plus que de la panse de brebis. Nous ne boirons plus que du vin d'Écosse. Le prince noir nous a tendu un piège et jamais plus nous ne connaîtrons le répit. Les démons déchireront nos chaînes. Les incubes s'en répéteront. Oh, les diables nous embrocheront. C'est le bal qui attend pour l'éternité ceux qui ne respectent pas la croix. L'apocalypse est pour bientôt. L'enfer va engloutir la foule des pécheurs. Le rame brûlera pour l'éternité. Je pleure sur l'humanité et la pleure pour le sort qui l'attend. L'humanité tout entière périra, et les animaux aussi, surtout les chiens. Nous rejoindrons tous les cercles de l'enfer, où nous attend le diable, le plus grand des inquisiteurs. Le soir sera bientôt venu. Méfiez-vous de ceux qui parlent latin, alors qu'ils ne font pas partie du clergé. Ils ne peuvent être que des esprits dérangés. Ou puis, des envoyés de Satan venus nous sauver en employant la langue de l'Église. C'est le jugement dernier, la fin du monde.
audace. Le prince noir vous a tendu un piège et jamais plus nous ne connaîtrons le répit. La mort est une barrière d'octroi où le diable pèsera nos péchés. La vie éternelle ne nous offrira que serpents, scorpions, flammes et fourches. J'entends déjà nos hurlements. Pourquoi devons-nous souffrir de la sorte, me demandez-vous? Avons-nous perdu la foi? Oui! Méritons-nous un tel sort? Oui! Osez me regarder dans les yeux en prétendant le contraire, hein? Vous ne trouverez pas le salut dans la montagne! Inutile de vous y précipiter! Les marées sont pestilentielles! Les grottes elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe! Prémonition! Le cataclysme est sur nous! Le fleuve sera rouge de sang! Le mal se répand, porté par le vent maudit! Les présages sont là! Honte à vous, si vous les ignorez! Damnation! Purgatoire! Ce ne sont que des mots! Imaginez votre bouche raclée sur les fleurs! Votre chair grésillée sur les braises, vos yeux éclatés, Prométhée lui-même rira de vos souffrances. Dans un océan d'entrailles et d'excréments, les femmes forniqueront avec un loup sous nos yeux, en riant, et leurs rejetons nous dévoreront. Et de nos seaux, on fera les remparts de la nouvelle Gomorrhe. Le fleuve sera rouge de sang. Le mal se
entière périra. Et les animaux aussi. Surtout les chiens. Nous rejoindrons tous les cercles de l'enfer. Et nous attend le diable, le plus grand des inquisiteurs. Les démons déchireront nos chairs. Les incubes s'en répéteront. Les diables nous embrocheront. C'est le bal qui attend pour l'éternité ceux qui ne respectent pas la croix. Nous ne mangerons plus que de la panse de brebis. Nous ne boirons plus que du vin d'Écosse. Le prince noir nous a tendu un piège et jamais plus nous ne connaîtrons le répit. Ils ne peuvent être que des esprits dérangés, ou pis, des envoyés de Satan venus nous tromper en employant la langue de l'Église. Imaginez votre bouche raclée sur les flammes, votre chair grisillée sur les braises, vos yeux éclatés, Prométhée lui-même rira de vos souffrances. Les marées sont pestilentielles, les grottes elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe. Nous ne mangerons plus que de la panse de brebis, nous ne boirons plus que du vin d'Écosse. Le prince noir nous a tendu un piège et jamais plus nous ne connaîtrons le répit. Méfiez-vous de ceux qui parlent latin alors qu'ils ne font pas partie du clergé. Ils ne peuvent être que des esprits dérangés, ou pis, des envoyés de Satan venus nous tromper en employant la langue de l'Église. Damnation, purgatoire, je ne chante que des mots. Imaginez votre bouche raclée sur les flammes, votre chair grésillée sur les braises, vos yeux éclatés. Prométhée lui-même rira de vos souffrances. Le cataclysme est sur nous.
Le fleuve sera rouge de sang. Le mal se répand, porté par le vent maudit. Les présages sont là. Honte à vous, si vous les ignorez. L'humanité tout entière périra. Et les animaux aussi, surtout les chiens. Nous rejoindrons tous les cercles de l'enfer où nous attend le diable, le plus grand des inquisiteurs. La mort n'est qu'une barrière de croix où le diable pèsera nos péchés. La vie éternelle ne nous offrira que serpents, scorpions, flammes et fourches. J'entends déjà nos hurlements. Nous nageons dans un océan d'entrailles et d'excréments. Les femmes forniqueront avec les loups sous nos yeux en riant. Et nous rejetons nous défendrons. Et de nos seaux, on fera les remparts de la nouvelle domaine. L'apocalypse est pour bientôt. L'enfer va engloutir la foule des pécheurs. Le rat me brûlera pour l'éternité. Je pleure sur l'humanité et la pleure pour le sort qui l'attend. La richesse de la nation appartient à nous. Pourquoi devrons-nous souffrir de la sorte, me demandez-vous? Avons-nous perdu la foi? Oui! Méritons-nous un tel sort? Oui! Osez me regarder dans les yeux en prétendant le contraire! Ah! C'est le jugement dernier! La fin du monde! Inutile de fuir! Il n'y a aucun abri sur cette terre! Vos péchés seront lavés dans les flammes de l'enfer! Vous brûlerez tous! Nous ne boirons plus que du vin d'Écosse. Le prince noir nous a tendu un piège et jamais plus nous ne connaîtrons le répit. Damnation, purgatoire, ce ne sont que des mots. Imaginez votre bouche craquelée sous les flammes, votre chair grésillée sur les pages, vos yeux éclatés. Prométhée lui-même rira de vos souffrances. L'humanité tout entière périra, et les animaux aussi, surtout les chiens. Nous rejoindrons tous les cercles de l'enfer, où nous attend le diable, le plus grand des inquisiteurs. La mort est une barrière de croix. Pèsera nos péchés. La vie éternelle ne nous offrira que serpents, scorpions, flammes et fourches. J'entends déjà nos hurlements. Pourquoi devrons-nous souffrir de la sorte, me demandez-vous? Avons-nous perdu la foi? Oui! Méritons-nous un tel sort? Oui! Osez me regarder dans les yeux en prétendant le contraire. Ah! Les démons déchireront nos chairs. Les intimes s'en répéteront. Les diables nous embrocheront. C'est le bal qui attend pour l'éternité ceux qui ne respectent pas la croix. Méfiez-vous de ceux qui
esprits dérangés, ou pis, des envoyés de Satan, venus nous tromper en employant la langue de l'Église. Les marées sont pestilentielles, les drogues elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe. Sombre prémonition, le cataclysme est sur nous, le fleuve sera rouge de sang, le mal se répand, porté par le vent maudit. Les présages sont là. Honte à vous, si vous les ignorez. L'apocalypse est pour bientôt. L'enfer va engloutir la foule des pécheurs. Leur âme brûlera pour l'éternité. Je pleure sur l'humanité et la pleure pour le sort qui l'attend. Nous nageons dans un océan d'entrailles et d'expériments. Les femmes forniqueront avec les loups sous nos yeux, en riant. Et leurs rejetons nous défendront. Et de nos seaux, on fera les remparts de la nouvelle demeure. Pourquoi devrons-nous souffrir de la sorte, me demandez-vous? Avons-nous perdu la foi? Oui! Méritons-nous un tel sort? Oui! Osez me regarder dans les yeux en prétendant le contraire! Ah! Méfiez-vous de ceux qui parlent latin alors qu'ils ne font pas partie du clergé! Ils ne peuvent être que des esprits dérangés! Ou puis, des envoyés de Satan venus nous tromper en employant la langue de l'Église. La mort n'est qu'une barrière de croix où le diable pèsera nos péchés. La vie éternelle ne nous offrira que serpents, scorpions, flammes et fourches. J'entends déjà nos hurlements. Nous ne mangerons plus que de la panse de brebis. Nous ne boirons plus que du vin d'Écosse. Le prince noir nous a tendu un piège et jamais plus nous ne connaîtrons le répit. Les démons déchireront nos chairs. Les incubes s'en répéteront. Oh, les diables nous embrocheront. C'est le bal qui attend pour l'éternité ceux qui ne respectent pas la croix. Vous ne trouverez pas le salut dans la montagne. Inutile de vous y précipiter. Les marées sont pestilentielles. Les grottes elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe. L'apocalypse est pour bientôt. L'enfer va engloutir la foule des pécheurs. Leur âme brûlera pour l'éternité. Je pleure sur l'humanité et la pleure pour le sort qui l'attend. C'est le jugement dernier, la fin du monde. Inutile de fuir. Il n'y a aucun abri sur cette terre. Vos péchés seront lavés dans les flammes de l'enfer. Vous brûlerez tous.
l'humanité tout entière périra. Et les animaux aussi, surtout les chiens. Nous rejoindrons tous les cercles de l'enfer où nous attend le diable, le plus grand des inquisiteurs. Chante des mots. Imaginez votre bouche tremblée des flammes, votre chair grésillée sur les braises, vos yeux éclatés. Prométhée lui-même rira de souffrance. Dans un océan d'entrailles et d'excréments, les femmes forniqueront avec les loups sous nos yeux, en riant, et leurs rejetons nous dévorerons. Et de nos os, on fera les remparts de la nouvelle demeure. Sombre prémonition, le cataclysme est sur nous, le fleuve sera rouge de sang. Le mal se répand, porté par le vent maudit. Les présages sont là, honte à vous, si vous les ignorez. L'humanité tout entière périra, et les animaux aussi, surtout les chiens. Nous rejoindrons tous les cercles de l'enfer, où nous attend le diable, le plus grand des inquisiteurs. L'apocalypse est pour bientôt. L'enfer va engloutir la foule des pécheurs. Le rab brûlera pour l'éternité. Je pleure sur l'humanité et la pleure pour le sort qui l'attend. C'est le jugement dernier, la fin du monde. Inutile de fuir. Il n'y a aucun abri sur cette terre. Vos péchés seront lavés dans les flammes de l'enfer. Vous brûlerez tous. Nous nageons dans un océan d'entrailles et d'excréments. Les femmes forniqueront avec les loups sous nos yeux. Respecte pas la croix. Vous ne trouverez pas le salut dans la...
Les marées sont pestilentielles. Les trottes elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe. La mort est une barrière de croix où le diable pèsera nos péchés. La vie éternelle ne nous offrira que le serpent, scorpion, flamme et fourche. J'entends déjà nos hurlements. Damnation, purgatoire, ce ne sont que des mots. Imaginez votre bouche craquelée, les flammes, votre chair grésillée sur les braises, vos yeux éclatés. Prométhée lui-même rira de vos souffrances. Inutile de vous y précipiter. Les marées sont pestilentielles. Les drogues elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe. L'apocalypse est pour bientôt. L'enfer va engloutir la foule des pécheurs. Leur âme brûlera pour l'éternité. Je pleure sur l'humanité et la pleure pour le sort qui l'attend. Méfiez-vous de ceux qui parlent latin alors qu'ils ne font pas partie du clergé. Ils ne peuvent être que des esprits dérangés ou pire, des envoyés de Satan venus nous tromper en employant la langue de l'Église. C'est le jugement dernier, la fin du monde. Inutile de fuir, il n'y a aucun abri sur cette terre. Vos péchés seront lavés dans les flammes de l'enfer. Vous brûlerez tous. Damnation, purgatoire, ce ne sont que des mots. Imaginez votre bouche craquelée, les flammes, votre chair grésillée sur les braises, vos yeux éclatés. Prométhée lui-même rira de nos souffrances. Faites leur manger la cervelle de leurs voisins. Pourquoi devrons-nous souffrir de la sorte, me demandez-vous? Avons-nous perdu la foi? Oui! Méritons-nous un tel sort? Oui! Osez me regarder dans les yeux en prétendant le contraire! Hein? Nous ne mangerons plus que de la panse de brebis! Nous ne boirons plus que du vin d'Écosse! Le prince noir nous a tendu un piège et jamais plus! Nous ne connaîtrons le répit. La volonté du prince est souveraine. Je vous soumettrai. Nous nageons dans un océan d'entrailles et d'excréments. Les femmes forniront avec les loups sous nos yeux en riant. Et leurs rejetons nous dévoreront. Et de nos sous, on fera les remparts de la nouvelle Comore. Nos péchés. La vie éternelle ne nous offrira que serpents.
déjà nos hurlements. Sombre prémonition. Le cataclysme est sur nous. Le fleuve sera rouge de sang. Le mal se répand, porté par le vent maudit. Les présages sont là. Honte à vous si vous les ignorez. L'humanité tout entière périra. Et les animaux aussi, surtout les chiens. Nous rejoindrons tous les cercles de l'enfer où nous attend le drame, le plus grand des inquisiteurs. Les démons déchireront nos chairs. Les incubes s'en répéteront. Les diables nous embrocheront. C'est le bal qui attend pour l'éternité ceux qui ne respectent pas la croix. Nous nageons dans un océan d'entrailles et d'excréments. Les femmes formiqueront avec les loups sous nos yeux en riant. Et leurs rejetons nous dévoileront. Et de nos seaux, on fera les remparts de la nouvelle commande. La mort n'est qu'une barrière de croix où le diable pèsera nos péchés. La vie éternelle ne nous offrira que serpents, scorpions, flammes et fourches. J'entends déjà nos hurlements. Vous ne trouverez pas le salut dans la montagne. Inutile de vous y précipiter. Les marées sont pestilentielles. Les grottes elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe. Méfiez-vous de ceux qui parlent latin alors qu'ils ne font pas partie du clergé. Ils ne peuvent être que des esprits. De Satan venu nous tromper en employant la langue de l'Église. Nous ne mangerons plus que de la panse de brebis. Nous ne boirons plus que du vin d'Écosse. Le prince noir nous a tendu le piège et jamais plus nous ne connaîtrons le répit. Le cataclysme est sur nous. Le fleuve sera rouge de sang. Le mal se répand, porté par le vent maudit. Les présages sont là. Honte à vous si vous les ignorez. C'est le jugement dernier. La fin du monde. Inutile de fuir. Il n'y a aucune abri sur cette terre. Vos péchés seront lavés dans les flammes de l'enfer. Vous brûlerez tous. Damnation, purgatoire, ce ne sont que des mots. Imaginez votre bouche craquelée sur les flammes, votre chair grésillée sur les braises, vos yeux éclatés. Prométhée lui-même brillera sous nos souffrances. Inquisiteurs.
l'enfer va engloutir la foule des pêcheurs. Le rame brûlera pour l'éternité. Je pleure sur l'humanité et la flemme pour le sort qui l'attend. Pourquoi devrons-nous souffrir de la sorte, me demandez-vous? Avons-nous perdu la foi? Oui! Méritons-nous un tel sort? Oui! Osez me regarder dans les yeux en prétendant le contraire! Changez la cervelle de nos voisins! Nous nageons dans un océan d'entrailles et d'excréments. Les femmes forniront avec les loups sous nos yeux en riant et leurs rejetons nous défendront. Et de nos sous, on fera les remparts de la nouvelle commode. Méfiez-vous de ceux qui parlent latin, alors qu'ils le font comme le dit du clergé. Ils ne peuvent être que des esprits dérangés, ou pire, des envoyés de Satan venus nous tromper en employant la langue de l'Église. Vous y prenez.
Attendez! Les marées sont pestilentielles! Les grottes elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe! C'est le jugement dernier! La fin du monde! Inutile de fuir! Il n'y a aucun abri sur cette terre! Vos péchés seront lavés dans les flammes de l'enfer! Vous brûlerez tous! Le cataclysme est sur nous. Le fleuve sera rouge de sang. Le mal se répand, porté par le vent maudit. Les présages sont là, quant à vous, si vous les ignorez. Nous nageons dans un océan d'entrailles et d'excréments. Les femmes vomiront avec les loulous sous nos yeux. Et de nos seaux, on fera les remparts de la nouvelle demeure. L'apocalypse est pour bientôt. L'enfer va engloutir la foule des pécheurs. Le mal se brûlera pour l'éternité. Je pleure sur l'humanité et la pleure pour le sort qui l'attend. Thank you.
embêteront. Oh, les diables nous embrocheront. C'est le bal qui attend pour l'éternité ceux qui ne respectent pas la croix. Pourquoi devrons-nous souffrir de la sorte, me demandez-vous? Avons-nous perdu la foi? Oui. Méritons-nous un tel sort? Oui. Osez me regarder dans les yeux en prétendant le contraire, hein? Méfiez-vous de ceux qui parlent latin alors qu'ils ne font pas partie du clergé. Ils ne peuvent être que des esprits dérangés. Ou pire, des envoyés de Satan venus nous tromper en employant la langue de l'Église. Vous ne trouverez pas le salut dans la montagne. Inutile de vous y précipiter. Les marées sont pestilentielles. Les grottes elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe. C'est le jugement dernier, la fin du monde. Inutile de fuir. Il n'y a aucun abri sur cette terre. Vos péchés seront lavés dans les flammes de l'enfer. Vous brûlerez tous. Que du vin d'Écosse. Le prince noir nous a tendu un piège et jamais plus nous ne connaîtrons le répit. La mort est une barrière de croix où le diable pèsera nos péchés. La vie éternelle ne nous offrira que serpent, scorpion, flamme et fourche. J'entends déjà nos hurlements. Damnation, purgatoire, je chante des mots. Imaginez votre bouche raclée des flammes, votre chair grésillée sur les braises, vos yeux éclatés. Prométhée lui-même rira. Les femmes forniqueront avec les loups, nos yeux, en rien.
les diables nous embrocheront. C'est le bal qui attend pour l'éternité ceux qui ne respectent pas la croix. L'apocalypse est pour bientôt. L'enfer va engloutir la foule des pécheurs. Le rab brûlera pour l'éternité. Je pleure sur l'humanité et la pleure pour le sang qui l'attend. Pourquoi devrons-nous souffrir de la sorte, me demandez-vous? Avons-nous perdu la foi? Oui! Méritons-nous un tel sort? Oui! Osez me regarder dans les yeux en prétendant le contraire, hein? Ta nation! Purgatoire! Je ne sens que des mots! Imaginez votre bouche craquelée sur les flammes! Votre chair grésillée sur les braises! Vos yeux éclatés! Prométhée lui-même brillera en souffrance! Les marées sont pestilentielles, les grottes elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe. Sombre prémonition, le cataclysme est sur nous, le fleuve sera rouge de sang, le mal se répand, porté par le vent maudit. Les présages sont là. Honte à vous, si vous les ignorez. L'humanité tout entière périra. Et les animaux aussi, surtout les chiens. Nous rejoindrons tous les cercles de l'enfer où nous attend le diable, le plus grand des inquisiteurs. Push!
vent. Le mal se répand, porté par le vent maudit. Les présages sont là. Honte à vous, si vous les ignorez. Pourquoi devrons-nous souffrir de la sorte, me demandez-vous? Avons-nous perdu la foi? Oui. Méritons-nous un tel sort? Oui. Osez me regarder dans les yeux en prétendant le contraire, hein? Damnation! Purgatoire! Je ne chante que des mots! Imaginez votre bouche raclée sur les flammes! Votre chair grésillée sur les braises! Vos yeux éclatés! Prométhée lui-même rira de vos souffrances! Vous ne trouverez pas le salut dans la montagne. Inutile de vous y précipiter. Les marées sont pestilentielles. Les grottes elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe. Que de la panse de brebis. Nous ne boirons plus que du vin d'Écosse. Le prince noir nous a tendu un piège et jamais plus nous ne connaîtrons le répit. L'apocalypse est pour bientôt. L'enfer va engloutir la foule des pécheurs. Leur âme brûlera pour l'éternité. Je pleure sur l'humanité et la pleure pour le sort qui l'attend. Nous aurons notre Dieu. La mort n'est qu'une barrière de croix où le diable pèsera nos péchés. La vie éternelle ne nous offrira que serpents, scorpions, flammes et fourches. J'entends déjà nos hurlements. Vous ne trouverez pas le salut dans la montagne. Inutile de vous y précipiter. Les marées sont pestilentielles. Les grottes elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe. Gardez vos belles paroles. L'humanité tout entière périra, et les animaux aussi, surtout les chiens. Nous rejoindrons tous les cercles de l'enfer, où nous attend le diable, le plus grand des inquisiteurs. La richesse de la nation appartient à tous ses membres. Pourquoi devons-nous souffrir de la sorte, me demandez-vous? Avons-nous perdu la foi? Oui! Méritons-nous un tel sort? Oui! Osez le regarder dans les yeux en prétendant le contraire, hein? Sombre prémonition! Le cataclysme est sur nous! Le fleuve sera rouge de sang! Le mal se répand, porté par le vent maudit! Les présages sont là! Honte à vous! Si vous les ignorez, les démons déchireront nos chairs. Les incubes s'en répéteront. Les diables nous embrocheront. C'est le bal qui attend pour l'éternité ceux qui ne respectent pas la croix. Nous ne mangerons plus que de la panse de brebis. Nous ne boirons plus que...
que du vin des gosses. Le prince noir nous a tendu un piège et jamais plus nous ne connaîtrons le répit. C'est le jugement dernier, la fin du monde. Inutile de fuir. Il n'y a aucun abri sur cette terre. Vos péchés seront lavés dans les flammes de l'enfer. Vous brûlerez tous. Nous nagerons dans un océan d'entrailles et d'excréments. Les femmes forniront avec une louche nos yeux. Et de nos sourds, on fera les remparts de la nouvelle Gomorrhe. Damnation, purgatoire, ce ne sont que des mots. Imaginez votre bouche raclée sur les flammes, votre chair grésillée sur les braises, vos yeux éclatés. Prométhée lui-même rira. Je pleure sur l'humanité et la peau.
l'envoyer de Satan venu nous tromper en employant la langue de l'Église. Damnation, purgatoire, ce ne sont que des mots. Imaginez votre bouche raclée sur les flammes, votre chair grésillée sur les braises, vos yeux éclatés. Prométhée lui-même brillera de nos souffrances. L'humanité tout entière périra, et les animaux aussi, surtout les chiens. Nous rejoindrons tous les cercles de l'enfer, où nous attend le diable, le plus grand des inquisiteurs. Sombre prémonition, le cataclysme est chaud, le fleuve sera rouge de sang, le mal se répand, porté par le vent maudit. Les présages sont là, honte à vous, si vous les ignorez. Vous ne trouverez pas le salut dans la montagne, inutile de vous y précipiter. Les marées sont pestilentielles, les drogues elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe. La mort n'est qu'une barrière de croix où le diable pèsera nos péchés. La vie éternelle ne nous offrira que serpents, scorpions, flammes et fourches. J'entends déjà nos hurlements. L'humanité tout entière périra, et les animaux aussi, surtout les chiens. Nous rejoindrons tous les cercles de l'enfer où nous attend le diable, le plus grand des inquisiteurs. Nous nageons dans un océan d'entrailles et d'expériments. Les femmes forniqueront avec une loue sous nos yeux, en riant, et le rejeton nous défendront. Et de nos os, on fera les remparts de la nouvelle commande. Sombre prémonition, le cataclysme est sur nous, le fleuve sera rouge de sang, le mal se répand, porté par le vent maudit. Les présages sont là, honte à vous, si vous les ignorez. Damnation, purgatoire, ce ne sont que des mots. Imaginez votre bouche raclée sur les flammes, votre chair grésillée sur les braises, vos yeux éclatés. Prométhée lui-même rira de nos souffrances. L'enfer va engloutir la foule des pécheurs. Leur âme brûlera pour l'éternité. Je pleure sur l'humanité et la pleure pour le sort qui l'attend. Nous ne mangerons plus que de la panse de brebis. Nous ne boirons plus que du vin d'Écosse. Le prince noir nous a tendu un piège, et jamais plus nous ne connaîtrons le répit. C'est le jugement dernier, la fin du monde. Inutile de fuir, il n'y a aucun abri sur cette terre. Vos péchés seront lavés dans les flammes de l'enfer. Vous brûlerez tous.
vous y précipiter. Les marées sont pestilentielles. Les grottes elles-mêmes ne nous sauveront pas de la catastrophe. Méfiez-vous de ceux qui parlent latin alors qu'ils ne font pas partie du clergé. Ils ne peuvent être que des esprits dérangés ou puis des envoyés de Satan venus vous tromper en employant la langue de l'Église. Pourquoi devrons-nous souffrir de la sorte, me demandez-vous? Avons-nous perdu la foi? Oui, méritons-nous un tel sort? Oui! Osez me regarder dans les yeux en prétendant le contraire, hein?